guys, kita sudah di luar rumah nih. Kalian bisa lihat kan, itu pagar rumah aku. Terus itu di sana ada jalan, di sana juga ada jalan, jadi kanan kiri gitu ya. Dan kali ini sambil nunggu hujan, yang tadi videonya kan sudah aku kirim ya, udah aku edit, jadi kalian tinggal nonton videoku. Jangan lupa di subscribe ya kalau nonton videoku, karena subscribe itu gratis. Nanti kalau kalian yang subscribe terus, bakalan aku kasihin giveaway HP. Dan HP-nya kalian nggak beli, hanya aku kasih doang karena kalian adalah subscriberku. Dan nggak menunggu hujan, kita tanya dulu. Aku tanya sama kalian nih, siapa yang nggak sabar pengen melihat HP-ku? HP-ku sampean. HP yang kalian dapatkan. Jadi kalian makan ya, subscribe dulu video ini. Maaf ya, tadi ada suara azan karena ini sore-sore ya. Maaf banget. Ini sore-sore pas jam 3 ya. Jam 3 apa ya? Nanti malam aku nge-vlog lagi pokoknya. Oke. Sekarang kita nunggu hujan dulu. Nanti kalau sudah hujan, tak tunjukin. Kalau nggak hujan, tak tunjukin. Maaf ya gelap. Sebentar. Ya teman-teman. Oke, nih kalian mau subscribe aku nggak? Soalnya kalau kalian yang subscribe aku, kalau aku bikin video kamu subscribe, aku akan kasih HP. Bye bye.